Angi ni kwona ati ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki namenetie asiasa baria bakuringa siasa cia kumira na boritie nindi kuritaniria ngugi amwe na guti mutongeria ubati gutonyera ungi niuntu buu nindi bukethira bukireta kinya mpatho na uti bukabua. Njuki akwaragia indi iria kwithirite akirugura kiama ya kinandi ya kumieria irotumira riua ntere cia Chumaita. Akiruguragia murandi wa gikundi kia ekuru kia Ngiruri kuuma ntuura ya Chimaita wandi ya Chogoria. Murandi uria ukwirigirwa nwa kunyaragia ndigu na kuthia ndigu inu itari nchaurie na gutuika mutu. Value addition is the future ya agriculture yetu. Gintu kiria twi nakio gia kumba twimba kwithwa tuki benefit kuuma gi agriculture ni ya kwambiria gwiciria na njira ya innovation. Na gutuika innovative ni kwambiria tuntu ta turiku? Mauntu ta mama. Ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki nameneretie aringi ciaca bara bakuringa ciaca cia mpathu ndeni ya kaunti ino. Kaunti yetu ni kidogo sana, huwezi kuja ukakata katikati. Ii, maku, maku, kenda wonera kura bo, ithie gutethia naki? Na umeharibu watu wengine. Tunataka tushikane tukiwa kaunti moja. Uria ukauga kuromba kura kuma Tharaka constituency, ni akwire buria agakuruthira. Uria ukathie kuromba kura Chuka Igamba Ng'ombe, akwambie vile atafanya. Njuki augite aringi ciaca bara bakuringa ciaca cia kugania kaunti ya Tharaka Nithi kuringana na miaka kana ruthiomi rwao gutiri ku bathiite. Na namwirire muntu uria ugacha kuthuria, I mean, kubunja gintu gitagwa ukabila katika Tharaka Nithi. Miaka ino 5 nari gavana, nkiruta wira na ajumbe monthe. Ntuku ino tuti mibaka ya uyu aturutha, anga uyu ni muku, uyu ni muku, ana runji ruria rwekaraga baria tungu twathiririe twina Mbiuki rwathira rwaura. Kana mutimenya koguo? Kuri ndi gwatuika mutikaringie kura, maria makwirwa mutikaringie kura, tworia ni ndi kuringwa. Ruria runji tukanyaria, kana twikire culvert. Na baria bakwenda anything kudeal na mantu ma siasa Tharaka Nithi, tafadhali, bakinyakinye mpora, barombae muthee ukuru, nuntu bende kana barege, iratu bira atigite. Muntu arega kuthi taratibu, akagwa. Tukweria antu betu? Kou gavana wetu nanenkerwe heshima, twenderee guchapira antu betu wira. Tiga inu arorotera agwa na atongoria bara bakumeneria bara bangi kuringana na mothi na mbere. Ntheto iria igukara ata aka kumurikaga ciaca cia mubunge Kareke Mbiuki na mubunge wa ekuru kaunti inu Susan Ngugi wa Mwindu. Ilipita, hakuna wajinga Kenya. Muntu acha kumuromba kura ni amwire buria akamuruthira. Ati Karongo megutarira, ii, Kareke miaka 20, guti kiaruthite. Ii? Ii, kina gitibo, kina gutibo, karacha kurutha bunthe, uria agacha aruthe atia? Acia atumbararie? Si unafanya ile weza, mwingine akuja anaendelea? Ana Muthomi Njuki atirutha bunthe? Akiongera Njuki arenderia akari mibango ya thirikari nene mono mono mubango wa kwirugamia ta nthiguru ya Kenya. Riu ukaigua anasiasa maikurana ma nteto iria ingi buria nga mbeca irarigirwe mingi antu maria maku maina wira. Makikwira buria uchumi ukuthuka, ii, tuthie maandamano, ni urongo. Lazima tukase kamba. Utiumbira kurutha, kwenderea kurutha mauntu buria waruthaga wa tene, ugeciria mauntu magachenjia. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.